Merhabalar, ben Buse Çakır. Kanalımıza hoş geldiniz. Kemer yapım videosuyla başlayalım. Hazırlanmış olan kemer setimizin kemer tokasının takılacağı yere inceltiyoruz. İnceltme işlemimizi altında cam varken yapmamız önemli bir nokta. Çünkü inceltme bıçağımızın ucu sivri olduğu için plastik bir zeminde yaptığımızda o plastiğe daha çok zarar verebiliriz. Craft işlemesi uygulayacağımız alanı nemlendiriyoruz. Süngerle değil, bunu fısfısla yapmamız gerekiyor. Çünkü sünger çok fazla suyu çektirebilir. Pergelle kemerimizin orta noktasını bulup işaretliyoruz. Seçmiş olduğumuz craft'ı pergel noktasından yerleştirip mermer zemin üzerinde vuruyoruz. Deri mermer ve craft arasında sıkıştığı için çok daha iyi iz alır. Craft'ımız geniş olduğu için onu çok sıkı tutmamız gerekiyor ki sağa sola, öne arkaya daha rahat desenimiz çıksın. Tüm kemer üzerine desenimizi uyguluyoruz. Motifimizi vururken derimizi ara ara nemlendirmemiz gerekiyor. Kuru bıraktığımızda net bir iz alamayız. Şu an desenimiz ortaya çıktı. Kemerimizi anilin boya dediğimiz boyamızla sünger yardımıyla boyuyoruz. Direkt yüzeyini boyaya uygulayabiliriz. Süngere yeteri kadar boya alıp derinin üzerine düz hareketlerle, yuvarlaksa yuvarlak hareketlerle boyamızı yediriyoruz. Hem önüne hem de arkasına boya sürebiliriz. Boyamız süngerden bittikçe bunu hissettiğimiz zaman ara ara boyamızı alıp tekrar kenarlarına, önüne, arkasına iyice boyayı yedirdikten sonra kemer köprülerinde boyamayı unutmuyoruz. Boya yapacağımız zemine de dikkat etmeliyiz. Boyayı sürerken altta kalan boyaları da ara ara alıp derimizin üzerine yedirebiliriz. Kemer şeridimizin önünü ve arkasını güzel bir şekilde boyadık. Oda sıcaklığına göre 1 saat ya da 2 saat kurumaya bırakıyoruz. Kemerimiz kuruduktan sonra üzerine şeffaf leflef, yani cila dediğimiz malzemeyi sünger yardımıyla yedirerek sürüyoruz. Bu işlemi hem önüne hem de arkasına yapıyoruz. Leflefimiz derinin üzerinde kurumadan eskitme siyah boyamızı temiz bir süngere alıp derimizin üzerine uygulamaya başlıyoruz. Eskitme kremi alt zemindeki leflefin içine işleyebilmesi için leflefin kurumasını beklemeyebiliriz. Kremi bolca alıp işlediğimiz desenlerin arasını dolduruyoruz. Desen aralarını doldurdukça üzerinde kalan boyayı da sünger yardımıyla alıyoruz. Çok fazla baskı uygulamamamız gerekiyor ki o desenlerin içindeki boyayı da süngerimize almayalım ve desenlerin arası görüldüğü gibi siyahça kalsın. Arka tarafını da yine eskitme boyamızla boyayabiliriz. En azından ön ve arkasındaki aynı efekti verebilmek adına. Kemer üzerinde son dokunuşları yapıyoruz. Aralarının biraz daha dolmasını istediğim için boyadan birkaç kez daha alıp aralarını doldurduktan sonra süngerimi hafifçe kemerimin üzerinden çekiyorum. Kemerim bu süre zarfında kurumaya yakınken sürekli üst üste boyayı yaptığım için çok güzel bir efekt aldı. Hem dolgu oldu hem de alttaki boya rengiyle birlikte bir uyum içinde boyandı. Boyama işlemini bitirdikten sonra kemerimizi birkaç saat kurumaya bırakıyoruz. Kuruyan kemerimizin köprülerini takmak için İki kemeri üst üste getirip
köprünün boyutunu ayarlıyoruz ve içinden ve dışından inceltmesini yapıyoruz. İnceltme işlemini yarma bıçakla uyguluyoruz. Köprümüzün kemere oturup oturmadığını kontrol ettikten sonra varsa fazlalık onu da alabiliriz. İki tane köprü hazırlayacağımız için ikisini de aynı boya getiriyoruz. Kemerlerimizin boyları şu an tamam. Çaklı zımbamızla birer tane delik açıyoruz. Yapıştırıcımızı köprülerimizin kenarlarına sürüp biraz kurumasını bekleyip perçinleri oraya takıyoruz. Perçini sabitlemek için köprünün arasına çelik cetvel koyup portatif tulumbanın çubuğuyla perçinleri eziyoruz. Kemer tokamızı ve köprümüzü takmadan önce kontrol ediyoruz. Arka tarafını zımparalayıp yapıştırıcısını sürdükten sonra tokamızı ve köprümüzü oraya sabitliyoruz. Yapıştırıcıyı sürüp biraz bekletmemiz gerekiyor. Birbirine denk gelecek şekilde yapıştırıcıyı oraya tokmak yardımıyla iyice yapıştırıyoruz. Perçin yerlerini belirleyip çaklı zımbamızla delikleri açıyoruz. Kemer tokasının renginde perçinlerimizi deliklerden geçirip portatif tulumba yardımıyla perçinleri oraya sabitliyoruz. Kemer delikleri için kemer tokamızın dili kadar büyüklükte çaklı zımbamızdan delik boyutunu seçip kemer deliklerini belirli aralıklarla deliyoruz. Kemer deliklerini de kemer tokasından geçirip kontrol ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.